sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, tinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station.
Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyong amin. Welcome sa programang Bicol Connection aldaw nin Martes, Petsa 26, kan bulan nin Oktubre taon 2021. Mairibanan kita abot ng 11 o'clock in the morning. Sa pag-urlay-ulay ka napapano na temang nyo aldaw pag-resibi ni report ali sa mga karonda. Especialmente hal isa sa tuyang ace reporter, ace announcer Philip Barasina. Sa lalo teknikal, yaon dyan si Joanner Divilla. Sa information digdi si Tony Matic Saison. Sa opisina si Madam Kayla Ligacion. Sa transmitter site si Engineer Felix Lagrimas. Asin ang sa tuyang PSG duman si Rodel Cesar. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. Uy, birthday pala ni dating Senador Raul Roco. Binati kan sa iyang tugang na dating Congressman Cho Roco. Happy birthday in heaven. Ma'am Kyle, naku ba na nakuli kung may artistang naglaog? Pambira nga niya kung ampo pormaon kan sa mo yung pag-iribang finance manager talaga. Ano? Ayaw na niya ang pinakamagayon na taga-radyo na nahiling ko digdi sa Bicol Region, si Ma'am Kayla Ligacion Valdez. May hatod lang na public service announcement. Sa memorandum na ipinalawas ni Gubmix Villaperte for the past days, Camarines Sur experienced light to moderate rains and flooding are reported in some barangays, and the accumulated rainfall could trigger flooding and rain-induced landslide, particularly in hazard susceptible areas. Thus, all city and municipal DRRMCs are advised to be alert and take appropriate action. Ini pong memorandum na ni address sa gabos na alkalde, MDRRMC chairpersons, barangay captains, BDRRMC chairpersons, PDRRMC agencies. Subject precautionary measure. Pinaluwas ka sudma ang memorandum na ni Governor Mix Villaperte. All city and DRRMCs are advised to be alert and take appropriate action including city. Pati na iriga. Ano po? Number 1, preemptive evacuation should be conducted to residents living in high-risk areas. Warn fisher folks not to venture out into the sea during unfavorable weather and sea conditions. Number 3, provide early warnings to communities in hazard-prone areas to prevent any untoward incidents. And continue monitoring for Pag-asa weather updates and report situations in your respective area of responsibilities. For guidance and compliance, Governor Mix Villaperte, Province of Camarines Sur.
Oo nga naman na apira kan pagparauran. Sige pa ang linog sa probinsya po ng Camarines Sur. Kaya mag-iringat po kita, mga radyo kita. Kaya pig-alerto niya po na gabos na maging andam kita permi. Lalo na kung sigyan oran may binabahang mga lugar. May mga lugar na delinquente or prone sa mga landslide. So, maglikay po kita, lalo nito mga naka-star sa delikadong terisan ni na mga daga po or bahaon na mga lugar. Dahil La Niña nakita ko niyan Oo nga naman, La Niña, tag-ulan na po yan. Tapos na itong El Niño phenomenon na tag-init. Si Gov. Mix Villaferte po, nagpasyar dyan sa Banwaan kan buhi. Labo-labo ang paglibot-libot sa mga Banwaan, pati siyudad kan Iriga. Sa Rinconada, asin probinsya ng Camarines Sur, siring manan sa iyang tugang na aspirante sa kargong Governor Luigi Villaferte. Nananao po sindanin mga food assistance, sa mga residentes, tigre 5 kilong bagas, po. Dangan nakakaulay ang mga barangay leaders, mga barangay officials para maintindihan, maaraman sa indang mga concern, madangog ni Gov. Migs as ni Luigi Villaferte. Para masimbagan po, masolusyonan kan probinsya ng Camarines Sur, kan administrasyon, sa inda pong mga pangangaipo asin man kahagadan tabang. Apira po sa mga ayudang bagas, ini pong si Gov. Migs and Luigi Villaferte, nananao pa nin na mga kung ano-anong kaipuhan, apira kan ininganing may mga livelihood project pasinda, may mga AEK, asin kadakol-dakol pang iba. Kaya mga kababayan intiro man na nagpapasalamat, lalo na ngayon na pandemic. May mga kababayan kitang talagang tikapong-tikapo. Ay natatabangan po ng tigre 5 kilong bagas. May naghahagad tabang pinansyal, bulong, pambakayad sa ospital, igwa kitang Kapuerte Medical Headquarters sa Iriga City, sakop ng Rinconada area. Sa paglibot-libot po, may mga naghahagad ng pasiminton ang mga patwalk ninda, mga kung ano-ano pa, pati na sa mga scholar na mga kababayan natatabangan libreng pag-aadal, lalo na dyan sa Bao Community College. Yan ang magayon sige sindang dulok sa mga barangay, kaulay-ulay ang mga leader, mga barangay officials, naaraman ang mga problema sin pangangaipo. Diyan sa buhi, may mga financial assistance sindang natawanan dahil kadakol nag-request. Kabalin ang request kan mga barangay officials. Para sa COVID response, sabi po ni Gov. Migs. He said that the government should be the one to bring the services to the people. Yan ang magayon. Sa tatuyang mga ilidong opisyal kang gobyerno. Pati na po mga ordinaryong tao, nakakarani sa senda para sa kinakaipuan at tabang. Dahil nanindo kaipuan pa na magpakapitulyo, mapliti pa kamo, makakan pa, magastos pa. Kapitulyo na po, antig rarani sa endo na pinag-aasigurar po mismo ni Gov. Mix Villaferte, an incoming congressman sa Rinconada, sa incoming Governor Luigi Villaferte kan probinsya ng Camarines Sur. Yan ang importante, pati mga ordinaryong tao nakakarani po sa inda para sa kinakaipuan na tabang, dahil nanindo kaipuan pang magpaduman sa Kapitolyo. Kapitolyo na mismo ang pigrarani po sa indo kan magtugang na Gov. Mix Villaferte and Luigi Villaferte.
Kasi dati noon, si Maze, gusto kong halikan, ayoko. Pero ito, parang feel ko. Wow! Nagpapasalamat kami sa tulong ng mga Villafuerte. Kaya ngayon, mahirap ang buhay, pandemya. Kaya maraming salamat at tinulungan nyo kami. Sana lagi pa kayong pupunta dito at may matulungan. Sigwa po akong namamatian, dahil ko pumabakal ang bulong sa laboratory. Pinagtawad po ako ng full payment sa itong bulong sa laboratory. Maraming salamat po. Ang hubid na tugang ni Governor Mix Villafuerte naglilibot sa mga coastal barangay, dara na 5 kilong bagas na itataos sa mga taga-digdi sa coastal barangay. Kaya pigmaray ni Governor Mix Villafuerte na isobol si Louis J. Villafuerte ang sa iyang administrator na magdarang ayuda para sa mga taga-coastal barangay. Original na Agila. Sana si Luis LRB Villafuerte. Mas gwapo ka sa personal, Sir Luigi, kaysa sa nakikita ko sa TV o ano, basta lahat ng Villafuerte ang gagwapo. We love you, Villafuerte! We love you! Mga tugang, yan maski si Mayor Frank Bernaldez kan Banwaan po kan Bato Camarines Sur. Sobra-sobraan pa sa salamat kay banan ng mga constituentes na naalitaan. Nina bagas, mga financial assistance, asin kadakol pang iba. Kaya ang mga taga-Bato, masyurti ta Kalinyada an Team 1 Kamsur, Team 1 Rinconada, Team 1 Bato. Grabe ang nasuporta. Grabe ang natatabangan. Oy, good morning kay Ma'am Tonet Baldos of Laguna, also watching. Good morning po. Sharing man, ansa mo yung pamangkin ni Mrs. si Robert Balang nag-watching. Sabi niya, good morning po Uncle Joe. Morning din po sa mga katrends ko dito sa Camarines Sur. Okay, good morning and stay safe and strong sa indo dyan. Regards to your family, Robert Balang. Kumusta ang pagkayod mo niyan? Sige, bagaan mahal kan gasolina, Maringaning pandemic birth, takon bako, baad magbaralingaw na naman ang mga transport, ayaon sa transport sector. Dahil kan pa urulan tong ining dain ng katapusan gayo din Siguro nakapito, walaw ng paurulan to kan presyo kan petrolyo sa nasyon kan Pilipinas. Ay inda tayo. Sabi baga ni Kusi, aagyat niya man o ihimok naman niya mga oil companies sa nasyon na magtaon ng diskwento sa mga motorista. Kawawa naman talaga po dahil ng income, ng dilinsya. Dahil ubos na sa kakakarga ng pagkamahal na presyo niyang kan gasolina. Nakikipag-coordinate naman po ang DOA sa Department of Transportation as in sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board para sa probisyon kan subsidiya sa public utility vehicle drivers. Pinag-aadala naman po kan ahensya ang posibilidad na suspensyon or suspenderon ang excise tax sa gasolina as in iba pang petroleum products para magborbarato gayon. Poon lang niya na taon ay inda. Ang presyo kan diesel haros 18 pesos ang ipig taas kada litro. Mientras na ang gasolina ay 19 pesos and 70 pesos bawat litro ata ang itinaas, kaya sobra
Sobrang kastigo, sobrang pasakit ini na namamatian po kan sa tuyang mga kababayan. Pag mataas po baga kayaan presyo kang gasolina, marikaso ng implementasyon kan mga gasoline dealers, ano? Pero ang makauuyam, pag nagdeklarang oil price rollback, abang bubublay, magasunod ang ibatang mga gasoline dealers sa nasyon kan Pilipinas. Di ba? Parang unfair din. Ang sunod ka ni, magkakaigwan ng chain reaction ini. Siyempre, pag nagtataas po ang presyo kan gasolina, nagkakaigwan ng domino effect. Nagkakaigwan ng paghagad ng fare increase ang sa tuyang transport sector na dagdagan ang pamasahe. O, di ba? O, di dagdag na naman paasano nini kan sa tuyang riding public. Ang riding public pati ang mga chopper, puro man apektado mananggad. Sa pagtaas kan presyo kang gasolina, magin ang mga misis ng tahanan, haros po nag-aagrangay naman, maski ang mga karenderiya. Dahil po, mataas man ang presyo kan LPG, haros nasa more than 1,000 na gayud eh. Sus Maria Yosef. Or baka ma 1,000 ang presyo kang kada tangki, 11 kilos gayud ang laman kaya ano. Maski itong super kalan, nagmahal naman ang kada tangki kaya eh. Kaya po, Sus Maria Yosef, sa'yo na makitkit ng pirak ang mga tao para masustiniran ang pangoraldo na pagkakan. Kadakol po ang apektadong maraykan pandemic na ni. Sa kapagtaas ka na presyo ka na mga panginot na mga barakalon. Sigurado kung bakong pandemic, dakol na naman nag-protesta ka ini. Isipon nindo pati mga barakalon mayong utaot naman ang katataas po kan presyo. Kaya po ang iba, sabi, insister na ang price ceiling. Ipautob na sa pataas ng presyo kan mga panginot na barakalon. Kaya po handa magpautob ang gobyerno ng price ceiling sa padagos na pag-ulanto kan presyo kan mga panginot man na barakalon, mga gulayon, karne, sira, bagas, asin, prutas, mga rikado. Sige, siya na bagang urulantuhan. O da na basang naghuhuros, ano ha? Puro na siya na pataas ng pataas. Sabi kan padi ko, kan padi yung kusad na sa nangay padi, naghuhuros. Unuman nga na ko an padi. Ay, alam mo na nga, itong banggi pa ngayon naghuhuros. Pambira ka man niya ako, padi ko. Ay, dahil na niya ako ay, dapat niya ako, dahil na makaisip kan pahuros-huros na yan. Sa kapabaton-bato na yan. Buburok-burok na niya ako ang tulakta. Dahil nagugutom na kita dahil na kaya kan income. Lalo na itong mga mayo man income. Saan man anggad makit-kit ng pirak, na ito nga ning may income na, may sildo na, nasasakitan pa. Kung dati-dati nakakapag sira kitang sibubog, tibaad mo niyan, madildil na kita ng asin sa sobrang kamahalan kan mga presyo kan mga panginot na mga barakalon, lalo na mga pagkakan. O ang mga parakakarning urig, sabi, mataas kan presyo per kilo, nagtaas na naman ang presyo kan live weight. Ini pong mga ibang barakalon para da mapaggian-gian man, mapabarbarato man, ang napaasanon kan publiko, ipautob ang price ceiling kan sa tuya pong gobyerno. Lalo na po ang mga sobrang nagtitiyos mo niyan.
na sobrang naapektaran na gayo kay ini pong COVID-19 pandemic. Sabi kan ibang mga nagkakandidato, ang pagtaas da sa presyo kan pagkakan asin iba pang barakalon, panibagong bukol na naman o panibagong dagok sa kadaklan ng mga Pilipino, lalo na sa mga nagtitios, na dahil pangani ang nakakabangon sa epekto kan pandemya. Linatob pa kayo yung pagkataas-taas kan presyo kan gasolina sa taon na ini. Asin pagkaro lang kaw kan mga panginot na mga barakalon. Pero maray man ang administrasyon ni Presidente Duterte, tadawa kita may pandemic. Dawa lang kaw ang presyo kan mga barakalon ta. Agko kitang nababakal sa merkado publiko. Bakong arog kampano ni Marcos, nako, barato man ko ta ng barakalon, ang mga tao nagpipilang naglaba nagaro na train, makabakal lang po ni na bagas. O makabakal sa nanin malulutong pagkaon. So, yan ang pagkakaiba ha. Sa panahon ni Duterte ngo ni Presidente Duterte, mahal ang barakalon, alagad available ang mga barakalon sa mga merkado publiko. Ayan, di ba? Pero po, sinabi po ni Arog ni Chil Jokno, human rights lawyer ba gani? Asin na ma-aspirar man na senador, pag-abot ka ng eleksyon. Inapod ni Jokno na napapanahon na pagtaas kan presyo kan mga barakalon. Ini nagsiservisa ng pagdagdag pasakit pa, paasanon pa kan mga Pilipino. Nadai pa nakakahiling ng trabaho, nakakahanap ng trabaho, o mayo pang income, mayo pang source of income. Kaya ini dagdag pa po ini yung pasakit sa satuya ng mga namamanwa ang Pilipino. Lalo itong mga mayo man talagang trabaho, mamananap buhay, maman negosyo, dawa lamang saday na negosyo o daman. Kaya masireswerte pa itong may mga nirenegosyo, as negosyanteng totoo, tayo ang nabubuhay. Although sabihin ng pandemic, pero nabubuhay sinda. May sigurado sindang pagkaon. Kisa sa udang-uda talaga. Kaya marayman nga ni ang sa tuyang administrasyon sa probinsya ng Camarines Sur, tasigi ang libot sa Camarines Sur, nagboboro barangay, sigim pa naong bagas, tigri 5 kilo. Dako lang tabang po ini. Nananao pang financial assistance ang grupo ni Gobmix and Luigi Villaferte. Kung Mayo, paano na tayo? Ani bang LGU? Ani bang mga mayor? Nakakagibo ba sangkan? Na regular na magpanaonin na tigri 5 kilong baga sa mga constituencies ninda, diri baga? Ay inda tayo. Dahil kaya kan na opposition sa probinsya ng Camarines Sur ang itinataong tabang kan mga Villaferte. Tama o mali? Joanner. At sabi ni Joanner, tama ngayon, sir. Villaferte lang ay nakakagibo kayan, Pati sa programa sa medikal. Sige ang relibot, boro barangay para magdara ng serbisyo medikal. Libreng doktor, libreng konsultasyon, libreng bulong, libreng vitamins, libreng diagnostic, laboratory test, ECG, ultrasound, kung ano-ano pa, libreng bunot ng ngipon, igwang dental clinic on wheels, igwa pang diagnostic ban, subasubahan mo yan. Diyan pa sana ang mga opposition, dakiton. O yan ang katotohanan, as in, berdadirong katotohanan. Kaya sige, ang palawas po, ruman baga palawas ng kwarta po ang administrasyon kan Camarines Sur sa pagtabang lang sa mga taong nangangaipong. Di ba? O ano posisyon, ano man lamang ang naitatabang sa probinsya ng Camarines Sur sa panahon ng pandemic sa mga tao. Tapos, sige man ang borolada sa mga Facebook ninda na mas dakulan na itatabang ninda kaysa sa mga Villaferte.
Kaya aranggot sinda sa Villaperte, tamayod ang naginibo. Kalukuhan na sin kahambugan po yan. Wan mga opposition, ano ang naitatabang manindo sa mga tao? Di ba? Hain, sain. Oh. Ngunyan pati na maabot ng eleksyon, trolls versus trolls sa mga Facebook ang nahihiling ko. Rarautan, paninira, panraraot. Pero let us wait the result. Pag-abot po kan 2022, kung siya talaga ang mamamayagpag sa probinsya ng Camarines Sur. Opposition o alang prestasyon kan mga Villaperte. Kaya dapat tabangan man kang gobyerno an sa tuya pong mga tao. Lalo na ini yung pasakit pa ining 12% value added tax na ini, Diyos ko. Mabakal ka ning produkto ay inda. Pati ni yung tubig na buwa man ini gusto pang ipasa ang 12% value added tax sa mga member consumer o customer ninda. Ano na tayo, Diyos ko? Pasakit na naman ini. Ang kasurey ko dos nga ni, sige man parapol, pag-una ta, maray na ang financial na kamurugtakan. Tapos, mangungulikta ka mo ng 20 pesos para gibunin ng buffer. May magastos ka mo sa panahon ng kalamidad. Kung madistroso pala niya ako ang mga linya kang kuryente, may mga maraot, madistroso, igwa ka mong buffer, standby money, or funds para magamit nindo. Hain ang sa indong income. Yan sa tinutubo kan sa indong negosyong kuryente sa ringkunada. Dapat yan ang gamito nindo. Then nindo ipasa. Mali yan. Kaya kung igualang mag-petition sa Energy Regulatory Commission na kontra yan, implementasyon kayo nindo, makang may ginibo kaya. Dahil may nagkukontra ng mga member consumers. Iningaling prime water. Maray pa ka itong former Iriga City Water District yan, dahil kita pigkukolektahan ng 12% value added tax. Ungon yan bagay guana, dahil kan prime water. Kasalan ini kan mga nagpabor, lalo ng mayong naginibong mga local official staff para kontraw ng Joro Joint Venture na ini. Member consumers ang hinahagupit ng bayaran. Ay inda tayo, Diyos ko. Tapos may minimum pa, ay inda daw. Nasa linya ko niyan, si Philip Barasina. Philip, ilaog mo. Yes, salamat sabi Karondang Joey, maray na sa mga karantabay niya to. Yan ako digdi sa Sangguniang Panlungsod ka na sila ni Iriga. In connection ni sa invitasyon ni Conchal, National Disaster Reduction Risk Management Council, Office of Civil Defense. Nag-aparisir tabi digdi Karondang Joey, si Serapin Berset, ang ipinadala ang representante kan Office of Civil Defense digdi sa Bicol. Nag-atubang tarungan sa pinagapot naman ni Conchal Dante Oliva, ano ngaya ang scientific explanation indo. Dapit digdi sa earthquake. Tapos ano ngaya ini nagsutubod niya mo na an earthquake talagang iyan napipredict kan T-Bolts. O yan, ang simbag man digin ni Mr. Berset, actually mayo man nakaka-predict, nakaka-aram kana kunwari matama kung Iran kusog. Nadidetermine siyempre kan mga aparatos. Tama. Kan P-Bolts. Tapos sinapot man ni Conchal Sani Maestrado kung ano nga kaya nindong kontrolon an linog. Saka ano nga yan, tuminama na linog, digdi sa, ano nga yung apod kayan, tama digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Anapod pala na tectonic. Tectonic, oo. Oo, anapod ka na linog na tuminama digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Oy, Lip, apot lamang kung kumusta ang kamugtakan kan Mount Iriga.
abo man bal kayo itong magtaram, Ilin man na. ang gustong pataramon, so mismong pamayo. Kana NDRRMC, saka Office of Civil Defense, pigi sa Bicol. Ano naman ang tig tayo? Ika na nga ng tig pinadarata. Ika nang bahala. Kaya binagtuwangan ko ta ni Karondang Aldrin na ma-interview kundi pati dudulag. authorized na magpa-interview. Pero nagkaroon siya hindi sa hampangan kan mga membros kan Sangguniang Panlungsod. Obligado siya magsimbag. Kaya sabi nga ni Consul Sani Maestrado, ano ngaya, kain ngayaan, fault line talaga. Di sa probinsya ng Camarines Sorgao sa Albay. Ano ang iriga? Igwaman daan naka digdi nakalaog na fault line sa iriga. Actually, mayo man siya pinagtambit. Ang fault line ka, yaon sa Legazpi. Pasiring sa Camarinesor. Pagmatik ko, tatamanan rin ko na area tayo niyo. May mga kunyang mambaga Anapot lang dyan, ano ang fault line sa Legazpi? Konektado ba sa Rinconada o Dae? Tapos? Oo. Kundi ang sabi niya, ang fault line sa Legazpi. Ano na tayo ng tig? Nantig accurate ang simbag. Sa paliwanag din ni Officer Civil Defense at NDRRMC. O ano man yung pinadarang yan? Spokesman talaga yan o bako? May mo maintindihan kung buman magtaram, kaulay kan mga maroskan media. Baka tagalampaso sa naman yan sa opisina ninda. Ayaw pa na dyan sa... Pero pakyut siya naman na membros kan Office of Civil Defense. Hindi daw tayo. Kaya... Maray pa mag-interview ka na lang dyan, Lip, ng kunsyal. Maray pa. At sige na. nagkaikuanin na reset. Baka ma-high blood pa ko kan report mong ngayon nagtataram ng tultol yan bisitang indang kansang ko na yan. Oo, na ako sa disaster sinda. Maraot pa ang mood ko. Dapat ipaliwanag ninda yung mga nangyayari. Yan, dapat. Sa nangyayari, yun nga mga panahon. Kung dahil siya na-adit, kita hara-adit na tama kung surunod-sunod ang linog. Maka dahil man hindi makariskyo sa disaster kung may linog. Tayo baga. Pero sige na naman ang padakuna sana tulak kan mga yaon sa Office of Civil Defense. Inda tayo. Dapat ka ni pa-exercise on oral daw. Pajaragingon, papusapon, pakulambi tayon sa baras. Kung yan punto sa digdi, dapat magpaliwanag din sa mga nangyayaring linog na ini. Gustong makaulay ka ng media. Pati ang mga konsel, ma-high blood sa iya kung dahil siya magtaram ng pati nga ni paliwanag Dante Oliva na high makontento blood kita. baga. Ma-high blood talaga. Kung nga ni Digdiyo, garo nagsasakat ng dugo ko. Pero iba man ang paliwanag. Kaya po, sana, bako manaro kayo. Yan yung padaratan Office of Civil Defense. Dapat itong well-versed talaga. Sa knowledgeable na maray na environment. Oo. Yan kapalibutan. Bako itong masimbag na inda, dahil ko aram, bako akong authorized. Ano dyan pa siya sa City Hall, sa Sanggunian? Sa taong mag-rescue. Kadigdi pala gani sa Sangguniang Panlungsod. Pero niya ko barlanggado na bagang simbag. Ang mangyayari kayan, ang pinadara para sa pagpaliwanag, sa pag-rescue, iyang re-rescueon. Ang bira niya akong buhay ni. Sige na, balik ka dyan pag may mga kaulayan. Harassment informasyon. Mag-interview ka, kung si Say dyan. Oo, dahil pa. Garo na sa kabangahan ko sa nini. Sige. At yan, baka makaulay sa si Consul Dante Oliva o isa'y manakonsal. Digdi sa Sangguniang Panlungsod sa hearing niya. Dapit sa napag-urulayan. Ining pinapot ang Office of Civil Defense na representante si Mr. Serapin versus Durundakula na ang tulap. Alam niyo sa Sangguniang Panlungsod Kansinan din Iriga, and si Philip Parasena, RPN,
Radio Ronda. Bicol Connection Report. Salamat na maray, karondang Philip Barasina sa dagdag na yun na impormasyon. Ay, nagiramdaman ko itong mga pulis na darakula ang tulak, kampanon baga, pena saradit ito kan, siya itong medyo striktong naging, naging PNP Chief Director General. O, saka, sa lalaki pati, pag ang tulak dakula butog ang tulak isa sa daghan, garo kulang dang apil kain sa mga kababaihan. Pag lalaki nga ningen butiti ang tulak, o butog ang tulak, kaysa sa mga daghan, ang 6 apil nga kan sarong lalaki, nawawara. Dahil inot na inot, igwa ngayong sarong bagay sa lalaking naaapiktaran. Kumbaga sa nababawasan. Yan. Kaya ngaya kulang ngaya ang 6 apil ninda. Pero ngaya may hiling niyo doon mga babae, napapakiling ngayon tulos, napapalingon, aros maglagitok ang mga liog. Kung ang sarong lalaki ngayang maskulado, ang tulak ngayak bakong butog. Itong, kumbaga sa stomach in na inaapo, grabe ngayong apil kayo sa mga babae. Garo ngaya, haros pa sana, kurugoso na, pambira nga niya ako ng mga barkada ko. Kaya, dahil taman may bitaran niya ako yan tara mo. Igwaman mga lalaki talaga nga niya kung dawa butog ang tulak, masiks apil pa manggiraray. Igwaman na niya ako, kupos ang tulak, mayong 6 apil ta. Garong nga dahil na nagkakakan ini. Paano pa nga ako kani mapakakan, sabi kan ibang mga kababaihan. Kung siya nga nga haros dahil, garong nga dahil nagkakakan ang klase kanita, kupos ang tulak. Sabi man kanibang mga babae, anon mi man yan lalaki, na gusto sa naman niya pagparabasugo ng parting araw ngayon kani. Pero ngayon tulak ngaya, nagbuburok-burok, kaya bumiman niya sa araw kaya nakalalakihan. Dapat ngayon ngunyan daw, bako ngayang kagwapuhan, basta ako ngayon kilaman abulsa nin pirak. Sure na dahil ngayon kita kayan maguguto. Sabi sa reaksyon ni Robert Balang, kan Iriga City, diit na sana po, angkel ang natatada kan take home sa sobrang taas na kan krudo. O umananggad ta siya sarong, driver nin sarong pampublikong van from Naga City to Legazpi, vice versa. Minsan, pigaar kilaman na makabiyahe sa Manila, asin Baguio City, asin kadakol pang lugar. Dahil siya maingat siya mag-drive. Oy, si pinsan namon Narvaez Espinosa of Naga City also watching. Grabe talaga insan ang gaas. Kangas. Si Insan Rodel na lang dahil nagtataas. Ha. Keep safe always, Insan Julie. Iyo man ang gadano. Ini man daw pinsantang ini yung aki ni Judge Camano na si Insan Rodel Camano. Hababa lang talaga siya. Ining pinsantang ini, tugang ni Auntie Bibi. Ay, aki ni Auntie Bibi, Pero napaka batang prumil ini. Sa gabos na magpirinsanta, ini very bright, matalino. Mga aki ipakita. Batang prumil ka niya ako, Insan, pero ang problema mo, dahil ka naglangkaw. Ang height mo nga niya ako, garo, dahil nga ni nag-forfeit, Uy, sa lalaki pala nang maapil ang mga mataas da ang titindugon. Itong tall, dark, and handsome. Mo yan daan maapil, sabi ka nag-text. Sabi ka ning sarong babaeng nag-text sa tuya dahil na minsan kang pangaran. Ako nga sirabo ko sa lalaking maputi. Iyo. Ang gusto niya itong garong marula tumsa ng kulay. But sabi yun, black ang itong tall, dark. Yan, dark. Pero ngaya, handsome. Yan. Sabi mandig din ni Ma'am Rosita Rumbaoniri, maray na aldaw kaninyong amin from Davao City. Oy, kumusta na si Mayor Sara Duterte kan Davao? Kumusta mo man kami? Oy, si Hermanang Michelle Pasiti kang City Hall Naga. Sunligasyon da amang giraray sin Hermana.
tamarayda ang administrasyon ni Mayor Sunligasyon kang Naga City. Dakol natatabangan ng mga tao, gulpi pang project. Good morning po, Sir Idol Joe. Miss you po. Love you always. Miss you too, sister, and love you so much. Love you more. Sabi ni Sir Jose Alvaro Borromeo, magandang araw po, Sir Joey Itzlim. Mananggad, maganda ng araw natin, Sir. Medyo naglataw na ang saldang. Sa iba pa mga Facebook Live viewers good morning and happy listening. And sa iba pang mga nakatutok man ngo niyan sa mga transistor radio, sa moya man pong pagpaabot ni na good morning sa mga nakantabay sa to, sa mga transistor radio ninda. So mga may okasyon dyan good morning. Sa mga kampusan to po, magparashare na kamo. Tapag pizza 29 hanggang pizza 2, pizza 3, may mga banwaan na pizza 3, sarado pa. Pizza 29, sarado kahit pizza 30, maana. Dahil na pwede magpa-share sa mga kampusan to. Bawal ang lamay ngon yan dahil sa pandemic. Kaya kung may panahon ka mo, magpa-share na kamo sa mga simenteryo, mga na kamo, magdarana ng mga kung may bura, kung may kandila, at least mabisita nindoon sa indong mga mahal sa buhay, sa indong mga puntod. Ani ba man magpamisa sa mga simbahan? Ano po? Oy, good morning kay Danilo Olea, also watching. Si Joanner Dibillan, sa kong partner sa technical, nag-watching man. And si Shaipan, mga nag-watching sa tuya. Okay. At siya naman, anibatang mga babaratiyon, ano? Bueno, sa ibata pang mga informasyon, mga tugang, dyan sa Naga City, dawang big-time drug po personalities tiklo sa 1.7 million kantidad ng shabu. Aram po nindo, believe man ako kay ninyo, ini tricycle driver ninyo. Igwang shabong milyon ang kantidad. O igwaman dyan sa may party kang kamaligan na sarong padyak o para padyak. Milyon man ang kantidad kang nadakop na shabu. Pambira nga niya ko. Nagpapadyak, pero ang transaksyon sa shabu, milyon. O ini man sarong suspect man na ini. Sa Naga, tricycle driver, pero 1.7 million ang kantidad kan siyabong ipigtatransaksyon. Garo front lang kan iba na patios-tios ang dating pero milyon ang transaksyon. Nagsiram ng taperangon, ano po, pati kita linuloko Pag-una para padyak, makahirak man. Ito pala ng transaksyon, droga. May saro pa nga nag-ray ng taperangon man tubiro. Sa may party kan second district, tubiro siya ha. Pero ang transaksyon niya man, milyon na siya po. Nadakop po kan mga magigiting tang mga membros kan Philippine National Police, PDEA, asin iba pa. O jata, sagod nyo niyan, agkupananggad nagwawarak na siya po sa nasyon kan Pilipinas. Bako palan niya kung gayong epektibo ang naging paglaban, war on drugs kan administrasyon ni Presidente Duterte. Bakit po marami pang mga shabu na kumakalat at na kukumpiskate ng ating mga kapulisan at ng PDEA? Akala ko ba 6 months lang tapos na ang drug addiction, pagbariwas kan illegal na droga sa nasyon kan Pilipinas. Pero igwa pa manggiraray pong magpaparulusot. An makatakot kayo ni, kung nasinghot ining mga milyon na kantidad ng shabu, gulpi na naman ang maaadik. Gulpi na naman ang marurungaw. Madakol na naman ang magiging crimes. Kadaklan kayan, pwedeng igwana naman na ma-rape dahil ang suspect bangag sa pinagbabawal na droga. Kaya saludo ako
tinatawan ng taning pag-umaw ang mga PIDEA and PNP na nakakasalakab kan mga tulak kan illegal na droga sa nasyon kan Pilipinas, especialmente sa parting ini kan probinsya ng Camarines Sur and Bicol Region. Nasamsam ang nasa 1.7 milyon na kantidad po kan pinagtutubodan shabu sa duwang big-time personality sa Greenfield Street, Zona 5, Barangay Piña Francia, Naga City. Binistuan mga suspect na sinda Jonathan Pabi, 32 anyos, asin si Herbert Indaya, para yung residente kan sinambit ng syudad. Barita ko, tricycle driver daan suspect. Sinabi po kan tagapagtaram kan PNP na nagibong mabakal ka nagsaginsagi na po sure buyer sa mga suspect. Ando ang pedaso ng heat sealed transparent plastic sa siya. Kampig dududaan na siya bu na tinutubo na nagkakantidad nin 150,000 pesos. Pero ang total na kantidad po kan nasamsam na siya bu 1.7 million na nakabugtak po yan sa plastikan na ginigibo bagang yelo, ice wrapper, araw kayan. Bueno, nasa linyang unyan, giraray, si Karondang Philip Baracena. Bicol Connection Report. Diyan man nga ni po sa Nabua, agko man kidaraga. Nasa lakab man kan mga miyembros kan PNP. Dahil po sa natimbog man sa pagbibinta kan subot siya po, nailing na nindo yan. Pagkadaragang tao, nakakasupog bagang nagtatransaksyon sa illegal na droga. Por Diyos iporsanto tayo. Kawaan tayo ng mahal na Diyos. Bueno, Philip, ilaog mo. Salamat, Giraray Karondang Joey, marhay na udto sa barangay niya to. Ngunyan, saro baga sa papaliwanag kana sanggunang panlungsod, dining si Madam Merlianto, kana Population Commission, ng PAPCOM. Yun na nakasalang ngunyan, higdi sa sanggunang panlungsod. Dapit duman sa kahurutan kana alkalde kana siyudad ng Iriga, si Mayor Madil na magkaigwanan na Memorandum of Understanding. Ana PAPCOM saka lokal na gobyerno kana siyudad ng Iriga. Ano yan? Population Commission? Commission. Oo. Magkakaigwanin na ano to? Memorandum of Understanding. Para anong klaseng iintindiho niyan, magkaigwang understanding? Para ini sa mga programa kan Population Commission digdi sa siyudad kan Iriga na sinda nasa irarong palan kan opisina kan alkalde kan siyudad. Iyo. Tapos, ano ang mga programa mo niyan? Pinag-aapot siya ni Conchal Edsel de Maywat kung ano ang papel kan PAPCOM sa komunidad. Tama. Sabi nga ni kaytong sarong empleyado ka na PAPCOM, si Ma'am Mayet Nacario, sa karon nasasakitan, mag-explicar ning si Ma'am Merlianto. Siguro, ang simple sa naman dyan, ang PAPCOM, pwede man ang kondom, kontraseptive para ang mga mag-aragom, mag-control sa pag-aaki, lalo na ngunya na sakit-sakit kang pagbuhay. Pandawa, itong programa ninda sa mga teenage pregnancy, sa mga nag-amay pang mga edad, lumbod pang mga babae, nagbabarados na, nag-aaraki na, o anong pangkontra kayan, bagay na yan. Advocacy campaign. Advocacy campaign. Yan, kay puhan sana, sabi kay itong karong empleyado kan PAPCOM. Tapos may maitatabang sa mga misis na dain ang unto kaaaki kung igwa man lamang sindang programa na
itong pigi-inject lang baga na dai mabados tulos ang mga misis, dawa oral daw ang pagkan mga mister manindang mahilig, dai mabados, o may programa sinta kayan. Yung kaya nansaro sa piga-apot. Yan. Yan sa naman ang mga importante dyan. Siyempre, masakit yan kung magparado sa ng babae. Tayo baga. Pero kung may mga pangkontra Pero kayan, makaya ng simbahan contraceptive, katoliko. may IUD. Ano to? IUD yan. Itong pigtatali o ang mga lalaki man na medyo may hilig man na mister. Dahil nakautahot mayo ng kapagalan sa kagigibong aki. Kaponon. Kung sa ido baga, kinakapon. Ang ido, ang lalaki man na tao, kaponon man. Lalo na kung sobra man na hilig sa sex. Oo, dahil lang, bakit lang pagaliw ng sugok-sugok? Ay, day man, tapag kinakapong kagayo, dahil mo lang itlog. Ano ka naman na? Alangan man na. Dahil ka may inject lang yan. Uli ko. Uli ko, ang lalaking kinakapon, vasectomy, ano to? Vasectomy. Pigka kakapon na uli ko, ang kinakapon, ang duwang iriitlog kan lalaki, tinatanggal na. Kaya maana siyang itlog. Dahil man. Tadya na-produce ng egg cell. Dahil man, Ay, ano? karon lang gawin. Egg cell ba yun? Sperm cell sa babae, ano? Egg cell. Garo ginagadan sa naman. Ang lalaki. O ang pagkalalaki. Oo. Dahil, Ang sabi lalaki. may erection, pamanggiraray, daw kinakapong ka na, nag-erect pamanggaray, nagtitindog pamanggaray ang manoy. Oo, pero pag pinagsabing vasectomy, Bakong baso ka. garo, Anong basok to me? Basik na nakakahama ni Aki. Kaya, siyempre, dahil ka makakahama ng aki. Pero, matindog si Manoy. Dawa ikakinapon. Ay normal. Yeah. Kung i-inject sa'yo mo, gadano na si Manoy, tunglay na, style Chinese yan. Chinese citizen ka, tunglay ka. Oh. Ang luwas kan, yung na. Yung na. Tunglay na. Chinese citizen na. Kaya, kakasibot, kaliwanag, ang popcorn. Ay, sisibuton talaga ta. Siyempre, igwa kita mga teenage pregnancy problem. Mga Mr. and Mrs. Dakulo na aki, dahil pangutahot ka aki. Oo, siyempre, ang programa, sabi nga ni Ken, itong advocacy campaign baga ka na Popcom, yun kontrolon ng populasyon. Yan. Amo sa Simple naman. sa naman. Simple sa naman to control Kaya ni Ma'am Merlianto, kadakol pang mga pasikot-sikot paliwanag, sa bagay, normal man yan, tanganing makakuanin pundong, awad-awad. Tama man. Siyempre, paaloy-halo yun man ang paliwanag. Dapat pasiram-siramon. Yan. Tanganing mabinsir ang mga miyembros ka na sanggunang panlungsod kan irga. Dagdagan lamang ang budget. Yan. Ang mga At volunteers sa dyan, tulos. dakol man pating mga volunteers sa mga barangay ninda, ikaw man lamang pang-irisnak. Oo, kung maparalibot siya naman sinda sa barangay, mayo man lamang nin Isnakan ba sa o pamasahe? Talagang huhugakan yan. Ikaw man daw magparalakaw kung pati yukyuk mo dahil gaano ton. Pati singit mo gagano ton kalalakaw. Mapagalman baga, Tapos dabas ang isnakan. magparalibot sa mga pamilya nako. sa barangay. Volunteer na volunteer, kaya puan man kayo na magkakan. Sari na ika, Lip. Oo, masakit man ang maging volunteer. Totoo yan. Ngunyan, nagpipreside tabi karondang Joey. Yes. Problema na naman bugan sa tuyang signal. Sisi pala ng presiding officer na katukaw mo niyan. Sisay. Lip. Dahil ba ka naglalaog, Lip? Si Kasubago, si Vice Mayor Rex Oliva. Okay.
Oo. Ngunyan, may importanteng bisita, pinapreside, pinasalida si Consul Dante Oliva. I see. Oo. Si pinsan niyang Konsyal Dante si Olivang niya nagpipreside. Oo, tapos ang tulong Consul tabi karondang Joey, mayo ngunyan. Nasa virtual. Si Isay man na Si tulong. Consul Butsoy Boniti, si Consul Rolpo, saka si Consul GR Audal. Ano ang mga rason ta naka-virtual sindang rani-rani na kan mga harong ninda sa City Hall? Yan ang nakulang kaputan. Kung ano yan nagbe-virtual na siya na baga. Iyo mananggad. Oh, dapat magpaliwanag. Kasunod gani kay ni, sabi kay itong sarong punong barangay na kaulay ko sa Banuan Canbuhi. Oh. Virtual naman din honeymoon. Ay kung ang honeymoon virtual naman lang, garo ka mo kayan long distance love affairs. Oh, sa kadeng maaman na aki. Yung Kontrolado gayo. yan kan Popcom. Parte na yung kang programa kang Popcom. Virtual, ano to? Relationship. Honeymoon. Virtual honeymoon. Yan. Oo. Hanggang Kung tingin na naroon lang. sistema. May kanta ba kayan? Hanggang tingin na lang ako sa'yo. Pero mabugta ka ng salming. Tapos, virtual na. Iyo man ang Ay, pambira yung buhay tayo niligdi sa Pilipinas kung naroon na kaya. Talagang kadakulan masasakitan. Ito pating istorya sa kuya. Kada upang baso kong tugang niya itong. Kaso, Panggi, nagre-reklamo nga itong iba ako sa kubo na babae. Ngod. Tanong man niya ako. Tinatawan ko sa nga sa 20 pesos ta. Yaman niya nagparapipirit ka na ka. Gusto kaya 50. May pabarangay nga ako, no? Ano man data? Ano ta naghahagad? Kunyan, bilang kunyan, remuneration gano'n. Para sa ano? Para duman sa paggamit kan tugang niya itong sa babae. Tapos? Dinara sa kubo. Kunyan kan sinisingil na siya. Ang kaya ko sa nangaya, 20 pesos. Pinirit mo man sa nangaya ko, sabi kan tugang niya itong. Okay. Pinirit siya kan babae. Okay. Tapos, mareklamo da itong babaeng itong. Nakulang barangay. si Tinao. Kulang, gusto 50. 50 pesos. Kunyan, gusto 50 pesos. Bakong mabo sa 20 pesos. Kunyan, ang naging simbag man kan lalaking ito, di taman nga ka pinirit. Saka, lamo naman niyang luwang. Loko-loko man. Pangyayari ka, Lip. Ay, indo daw tayo. Uy, namara pati istungga ko sa Emulip. Uy, good morning kay Arnel Binosa, also watching. And kay Engineer Leopoldo Ramores, dati kong kairibanan sa La Consolacion, panahon, ngunyan saro ng bilyonaryo, multimillionaire pala. Engineer sa sarong dakulang shipping passenger vessel. An sa kuyang dating pag-iriba, sa moyang presidente kan asosasyon kan sa moyang pag-iriba dyan sa panahon sa LCA na ngunyan, naging mga working student kami kan panahon kani, pareho kami nagkaklaseng engineering. Pero maswerte si Engineer Leopoldo Ramores na nakagraduar. Ako dahil nakagraduar sa engineering. Tapos, take 1 lang siya sa board. Nakalaog siya sa dakulang company, shipping company. Nasa siya ngunyan, passenger vessel. Ang sweldo niya da ngunyan, dahil nababa sa mga 700,000 per month. Kaya gawa na siya mga apartment, mga negosyong tailoring. Kadakol na siyang negosyo, 10 auto, mga SUV. Pa-share ka ngayon sa Batangas sa Joey.
Sabi ko, pag mayo ng pandemic, pasiranta ka. Ano nga niya ako? Makommute lang nga niya ako ko. Wala akong service vehicle. Okay man nga yan. Saguton ko na nga yan sa imong pamasahe. Yan. Si Pretty Boy Villa Gomez nag-text sa Facebook Live, nag-watching siya. Sabi niya, linik kita. Yan. Kaya ako naglilining mga Bicolano po. For President. Ayan. Si Jimmy Nay Prestado Bungay Salva also watching. And si Hermanang Marua Yezero of Japan also watching. Good morning, sister kong Magayon. Na maganda pang kumanta. Ayan. May nag-text sa Kuya Digdiyo na magkanta daw ko itong Endless Love. Nai-in-love na daw siya. Iyo da ang team sung nindakan sa iyang boyfriend. Na naunaan niya sa akin. Dahil na-in-love ako, binigay ko ang aking pagmamahal sa kanya. Kaya narinig po kitang kumanta kahapon. Sabi niya, kantang kumanda siya katong Endless Love. Ay niya, kumakomersya lang kita, ngarig makabuylo man kita magkanta. Kantanta ka, dawa maluya ang boses ko. Ang panlaban may digdi sa kantahan, si paring Tsa, sa totoo lang. Oy, good morning sa inyo, sa mga nag-watching sa programa ta. Si Hermanang Monica Piriki also watching from Japan. Regards to your family in Kibayao. And sa pamangking kong guwapito, si Nicolas. Magayunon pala ang girlfriend ni Nicolas. Oy, congrats, Good morning kay Gina Carantoni, Emilia Tumon, Bina Obra, kay Hermanang Marua Yesero, and kay Hermanang Melanie Mendoza of Limassol, Cyprus, also watching, and kay Mr. Van der Giesen of Limassol, Cyprus, also watching. Thank you, sir. Thank you kay Hermanang Melanie, and kay Hermanang Marua, and kay Hermanang Monique, also watching, always watching pati. Si Mr. George Rodriguez, oy, belated happy birthday, karo si Mr. George Rodriguez, yulo guide ito. Celebrate kan sa iyang kumpleanyo kasudma. Guwapitong guwapito. Good morning, and belated happy birthday. And also watching Rosalie Paz Corativo, Socorro Rodriguez Yuloyo, and si Miss Elisa Mora Luzarita of Perpetual Help, also watching. And sabi ni Hermanang Monica, lini po ako. Sabi niya, lini manda siya. Okay, for President. Aram po nindo, 80% kan mga Bicolano magsuporta man agad kay Lini. Magana, as in may chance manggana si Lini, si BP Lini for President. Pero kung mabaliktad dyan, 20% lang kay Lini, mayong gayong chance na ganahon. Pero kung Bicolano magkasararo, pwede yan. Pero po kaya, sa totoo lang, ang mga Bicolano may kanya-kanyang susurog na politiko. May kanya-kanyang political party. Ang mga botantita po, may kanya-kanyang pananaw, sariling pananaw. May mga loyalistang ang mga nagkakandidato for president, may kanya-kanyang loyalistang mga Bicolano yan. Pero digdiyo, si Lacson, Senator Lacson for President, igwaman niyan digdiyo mga supporter sa Bicol. Dahil igwasindang pigo-organize ining reforma, partido reforma. Lalo nang mas makusog sa sorbingo niyan for Vice President, si Senator Tito Soto. Ang tandem na pisot, Ping Lacson and Soto, ay napakalakas ngunyan. Di ba? Tama. Sabi ni Joanner, tama po ngayon. Kaya inapunsindang pisot, Ping and Soto. Tandem. Makusog na marayan. Dating, ibang dating Medyo napakalakas ng dating, di ba? Tapos, sa Bicol Region, nag-organisar na sindaning grupo, maging member, kan partido reforma ni Lacson and Soto. So, igwa na tulos bawas digdi si BP Lini. Di ba? Sisay pa ang mga nag-aspirar for president. Sisay pa. Si Bongbong Marcos. Si Bongbong Marcos sabiyon tanang dawa kita panggibuhon ta
na rauton ta pa si Bongbong Marcos dahil sa ginibukan sa iyang ama na gulping nakulga ng mga Pilipino. Pero may mga supporter yan dahil may mga name recall na yan. Naging ilihido ng senador kan na nasyon kan Pilipinas. So may mga supporter naman ng mga Bicolano talaga yan. Daitayan ikarirong. Ako untayan sa dai, iyan ang berdadirong katotohanan. Alagad, sabi ko na nga ang kanya-kanyang magkakandidatong for president, lalo na si Manny Pacquiao. Ang sarong tao kayan, taga Pulanggi. Ilihido pang vice mayor ata yun, konsyal sa Pulanggi, di ba? May mga leader yan dyan. May mga supporters na yan. Bawas manggirara yan kay BP Lini. Alagad, sabi ko na nga kung 80% na mga Bicolano magsuporta kay BP Lini for president, may chance na manggana si BP Lini. Alagad kung masuwi. Di ba? Kasi pambihira sa kandidato na manggana kung mayong kwarta. Bibihira yan. Napaka slim ng chance to win. Maglokal man na kandidato. Miski para mayor. Sabihin to na, kandidatong para mayor. Kung ang sarong nagkakaspirar for mayor sa sarong munisipyo man o syudad, udaki sintabo, udaki kwarta. Ang kalaban masintabo. May chance na manggana dyan, sumasintabo, baka pag last hour, bago pa ang aldaw kan perilian or election date, pag inagi yan sa sintabo, an may chance na manggana dyan, so agko kisintabong kandidato for mayor. Tandaan nyo din mga tugang, masalaman ako, diit lang. Oy, mahanap buhay daw muna kita ta. Ang importante ang hanap buhay ta. Pero si request na makanta da ako katong endless love na in love na da kaya siya. Garo nagbigay na. Pambirang man. Mahanap buhay daw muna kita. Normal man sa tao po na ang puso na namumuot, pero minsan nariribayan ang pagkamot ng kaanggutan. Oh, yan. Minsan nariribayan ng kaanggutan. Hatred. Tangon yan baga sa social media, more on hatred. Hate. Sa mga magkaralaban na politika, puro mababasa mo yan. Kulang ang karayan asin pag-umaw. Puro kaanggutan. Si Sening nasa linya. Hello, good morning, Sene. Ay, alat, si Sene, alat. Mahanap buhay daw muna kita. Mahanap buhay muna kita. Magbalik ka ayo. Tanakasalang ng mga hanap buhay. Balik ka. Si Aldrin Lipalan ito. Ilagod ang mga hanap buhay. Si Jeff Besenyo, payapa niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Besenyo, sa panahon na ini kay puwanta arog niya, makusog na liderato paglaban sa pandemya. Matalos na gobyerno na igwanin higos, pag-ataman sa banwaan ang ipapadagos. Serbisyong Jeff Besenyo. Nagsirbi sa barangay, sagkod sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan, padako siyang nagtatabang, programang pangkabuhayan, ngunyan kagawad sa bula, Greg Lopez Pontanal. Ang pag-asenso kan banwaan, sa indang gigiyahan, pamayaw kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibigay ibas ko, dagosan progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Tinuloy
Bueno mga tugang, sa iba't pang mga hanap buhay, yaon man si Joanner de Villa. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White. Milky White, White, White. Mari, ang dami naman mga tuyong dahon dito sa ilalim ng tore. Mabuti sigurong magsiga tayo para matanggal ng mga to. Hep, hep! Mga misis, mapanganib ang inyong gagawin. Ang makapal na usok na dulot ng pagsisiga, malapit o sa ilalim ng mga linya ng kuryente ay maaaring maging sanhi ng malawakang brownout. Naku, perwisyo yun sa ating lahat. Buti na lang hindi tayo nagsiga, Mare. Salamat, Linoy. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Ako po si Emmanuel H. de la Sala, taga Barangay Bapor, Masbate City, BS Ed English sa Liceo de Masbate. Nagapasalamat sa ako Bicol Party List kan Congressman Elizalde Esco kag Congressman Alfredo Egar Bin Jr. paagi sa oportunidad na makabaton sa educational assistance bilang suporta sa akon pagaklase sa kolehiyo. Kag ini magiging paagi na matupadan akon pangarap kag mabuligan ang akon ginikanan. Sana damo pan iyo mabuligan. Mabuhay ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ako po si Ernesto Salvador, kahirap po talaga ang taxi driver. Madalas hindi ako nakakaihi, hindi ako nakakainom ng tubig, kaya siguro nagkaroon ako ng UTI. Tagiliran ko, nakaramdam ako ng pananakit, saka nahirapan na akong umihi. Ang Kidney Care ay may pomegranate panlaban sa mga toxins at nagpapababa ng creatinine. Taling ko kung ininom, guminawa naman ng pakiramdam ko, kaya tinuloy-tuloy. Kahit mas matanda na ako ngayon, pakiramdam ko malakas ang aking katawan dahil inalagaan ko ang aking sarili. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White. Milky White, White, White. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Kung nagantabay si Aldrin, pwede na mag-call back sa imong report. Nakasalang na kaya Aldrin, pasensya ka na ta, ang mga commercial ta, importanteng ma-play ta yan. Sabi ni Hermanang Maruha, money talk sa eleksyon sa Pilipinas. Oy, sa Japan, Hermanang Maruha, may eleksyon din ba sa inyo at mayroon din bang nangyayaring vote buying or wala? Kasi sa Pilipinas, talagang normal na dito na pag ang kandidato walang pera, kahit na napakaganda ng qualifications at napakahusay niya ng kanyang mga platform of government, pagdating sa last hour walang naibigay, ay naku, Diyos ko, asahan nyo ng talo yun ng kandidatong mapera.
Pero sabi man ni Hermanang Monica Perique, sa Limassol Cyprus po, hindi uuso yung boat buying. Mali yung money talk dito sa amin. Ganun ba yun? Yes, mayroon ding eleksyon pero no money talks. Correct. Oo, no money involved. Sa Pinas lang yan. Sabi ni Maro. Oo, Mananggal. Nasa linya naman yan si Karondang Aldrin Lee. Bicol Connection Report. Aldrin, maray naramrag ka ni mo. Iluog mo. Oh, nasa'y na. Naputol ka baga, Aldrin? Amo na baga, tigkol ta na ika, dana. Naputol na naman si Aldrin Lee. Aldrin Lee, are you on? Please come back. Ano kagiraray? Call back. Naputol bagaan sa emong line. Sorry daw ngunyan si Aldrin Lee. May nag-text sa kuya. Ano daw kung paunrang ko managad na kantahan ng ano ni Endless Love. Sobra gayud na in love siya sa sarong lalaki. Ang timsong danin da Endless Love. Ano daw? Nagkakalabuan na o nagpapadagos ang sweetness o mahamis na iribanan? Ano? Minsan po nga ni, sabi ko na nga ni, ang puso na itinaukan kagurangnan para mamuot. Asin kamutan. Pero pag nagsasararo na, lalo na kung agko na ki mga igin, ang responsibilidad, gusto ng dulagan. Ay nako, Diyos ko. Ang naribay sa mga puso, bako ng pagkamuot, kundi hatred na, kaanggutan, hinanakit sa buhay. Yan. Kaya pinakamaray ka yan bago maglaog sa sarong pagpamilya o magpakasalman, ay dapat talaga preparado. May savings man lamang, may hanap buhay, may trabaho, may income, may sweldo. Para dahil mag-sneak out or magdulag sa dakula o na responsibilidad kan mag-agom. Both parties. Lalaki man o babae, pareho may responsibilidad sa indang pagpamilya, sa mga aki. Kaya tuwang-tuwang ang pinakamaray sa mag-agom. Magtinabangan. Yan. Diit lang gayod na porsyon, kantanta kata masupog man sa emo. Miss in love, Kundi day, nasusupog ako magkantang ngunyan. So, dumalang ko ng kantata. Yun na gustuhan ko kaya so lyrics katong kinanta ni Mayor, pero simbulang kang birthday ni Papa niyang, ni Tatay Paing. Itong kinanta niyang My Love Will See You Through. Magayon nung kaya sa kahulugan kayo. Pero ning Endless Love, daw ang kahulugan man kay niyo? Nalingon ta daw. My love, there's only you in my life. The only thing that's right. My first love. Na first love pa lang siya. Your every breath that I take, your every step I make. And I want to share all my love with you. No one else will do. In your eyes, they tell me how much you care. Oh yes, you will always be my endless love.
Kaya mampalan, sana endless love. Habang panahon na mag-iribanan, habang panahon na mag-care, habang panahon na magka-minuruutan. Okay. Tama na to. Miss in love, out pa man lugod na napaugma ko man ang sa imong aldaw sa programang Bicol Connection. Sa RPNDC kaya po yan. Direktamente hali digdi sa Iriga City. O sa mga nag-watching sa to, hali sa iba pang lugar. Kan sa to yung kinaabahan, good morning worlds. Good morning world. Sa mga viewers sa iba-ibang bansa, good morning. Thank you so much for watching. Uy, jata palan, day na nakapalag pa ang sarong babae. Sa Nabo Camarinesor, matapos ining maaktuhan na nagbibenta kan illegal na droga. Por Diyos y Puro Santo, daragang babae ka. Binistuan suspect na si kan barangay Aro Aldao, Nabo Camarinesor. Naaresto po ang suspect matapos ning magkagat sa isinagibong anti-illegal drug by bust operations ka Nabo Municipal Police Station. Alas 7:30 ng pagkabanggi ka nakaaging October 23 sa barangay Inapatan, Nabo Camsur. Sa impormasyon po hali sa Nabo Municipal Police Station, sinasabing positibong nagpapabakal o nagbibenta kan pigdududa na shabu ang suspect. Sa sarong pulis na nagkunwaring pusher buyer. Sa pag-imbestigar na ako ahali sa sospechado ang sarong pulang pitaka na naglalaman po ninduwang heat seal transparent sa shade na naglalaman kan pinaghihinala ang shabu asin ang ginamit na buy bust money na nagkakahalaga po kan ni na 2,500. Ang nasabing suspect, tulos man na dinara sa kwerpo di pulisya kanabua PNP para sa magkakanigong disposisyon. Kakaatubangon kanyang kasong paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Makusog ang buot kaning suspect, di ba? Oy, si Senator Bato, malini yan. Lini, libong lini lito. Ano niyo? Asin lini, liko niya ang election process. Ang pag-una ko, 0909-823-7024, nag-text sa to. Unbiased mayoralty candidate, running mate ni BP Lini, si Senator Kiko Pangilinan. O si Bato de la Rosa, nag-file mamaga siya for president. Dahil taaram kung diretso pa ni kung si Davao City Mayor Sara Duterte mag-file ng COC for president. O kadakol kayo nag-aaspirar na maging presidente, si Isko Moreno, dakol pang iba. Ang mga gusto pong maging presidente ka nasyon kan Pilipinas. Pero nasa kamot na pong mga Pilipino, kung si Seyman ang ibubugtak tasin, ilulukluk ta sa pinakalangkaw na elected official ka nasyon Pilipinas for president. And sa hiling niya mo, si Sara Duterte, dahil pang gayo nagtutuga kung talagang desidido siya magpresidente o day. Pero kung nahapoton, dakol man na mga yaon sa lado kan administrasyon na magkandidato si Sara Duterte. Palibasa, aki kan sa to yung nakatukaw na presidente, Rodrigo Duterte. Pero si Tatay Digong Bagaday manag-file for vice president. Pero ang inahalata po digdi talaga, ining last date kan substitution na inaapod kan mga kandidato. May mga barabarita kita na may mga mangyayari pang pagbabago sa mga kandidato. Digdi nga ni sa Camarinesor, naglataw baga ang pangaran ni dating Congressman Nonoy Andaya na ma-substitute. Iyo ang madalagan for governor. Ta itong nag-file na si Russell Banyes for governor, riribayan.
Sabi man kaniba, dahil nanaraya si Nonoy Nandayang, pinamati na ning kadaugang kan nakaging eleksyon ni Gubmigs sa Villaferte. Sabi ta na nga ni, mas nakakalamang po talaga ang nakatukaw, ang incumbent. Mas nakakalamang yan sa mga challenger. Lalo na kung ang nakatukaw na incumbent, nagpiling talaga nin maray na performance, accomplishment, and dakol na legacy, asin talagang ipinahiling ninda na ang pundo kan probinsya, nangurog na sa Camarines Sur, iginagastos para sa mga programa na nakakatabang sa mga nagtitios na mga namamanuaan. Lalo nang priority kan nakatukaw na administrasyon kan Villaferte, ang programa sa salud, programa sa edukasyon, programa sa mga infrastructure. Nahiling tama na talagang sa mga livelihood programs, yaon ang sendang talagang pagmantinir ka ini, nananaonin mga bagas sa mga tios na mga pamilya, na nagtataonin financial assistance, nasisimbagan, nasin dinadangog sa buro barangay dahil dinudulok ninda sa tao ang Kapitulyo. Nunid na magpasiring pa sa Kapitulyo ang mga tao para maghagad ng tabang. Dinudumana ninda sa kanya-kanya nindang barangay. Kaya sige-sige ang paglibot. Kaya kung sinunoy ng dayaman ang magkandidatong gobernor, mag-substitute kay dating board member Russell Banyes, ay nako, baka nga niya ako, sabi ka ibang mga political analyst, di naman nga naraya si Nonoy, baka makanamit na naman niya ng another na kadaugan. I-reaction sa naman ni kaniba, ano po. Pero baka malabo na yan. Kung si Nonoy bagalimbawa, nagpail naman ng candidacy, ta sabi nga ni kani, pahingalo naman da siya, kana-interview sa radyo sa Naga City, aros inabot niya naman da po ang kakuntintuhan sa buhay. Nailir na siyang congressman, naging DBM secretary na, naging House Speaker, Deputy Speaker, naging chairman kan pinakapoderosong committee sa Congress and Committee on Budget and Appropriations. Pinakang poderosong committee ba po yan? Sa paghamanin mga annual budget kan nasyon kan Pilipinas. Kaya aros ngaya naging majority floor leader sa Congress. Aros ngaya inagyan niya na ang pagservice sa publiko, naging public servant na siya. Kaya kung siya da kay tuapo to, nabo niya na maski maglaban governor, maglaban na congressman. Mangga naman da siyang congressman, ang apod sa iya, gararay. Pag nagretiro siya sa politika, ex-congressman manggararay. Pero hilingon tapota, sabi talaga ni, ang November 15, iyo ang ultimong aldokan sa mga politiko na ma-substitute. Kaya dapat nga ni, haliw na ni yung mga maamyendara na po ang Omnibus Elections Code sa Pilipinas. Na bako man ang eleksyon ta, arog kan kawat na basketball o volleyball na mga pag nagsiwit na ang referee may substitution na mangyayari. Iba po ang kawat sa eleksyon. Tayo ni seryosong bagay ini, ta kita minapili. Mapili kita nin magiging tunay na public service. Maging public servant. Leader sa nasyon, sa mga probinsya, sa mga syudad, asin munisipyo. Bakong suba-suba ini, kaya dapat ayusun man ko na dahil na pausuan ang mga suro substitution pang ini. Unless otherwise, taanin exemption, kung talagang incapacity, ang sarong nag-file ng COC sa arinman na posisyon na pwedeng ribayan kan kapas. Kasi so nag-file baka incapacity na or by between life and death or nagadan. So, pwede kayo dyan. Pero kung parehas man makukusog pa, tapos imbis na amo na, dahil may mga sort of substitution pang mangyayari,
sa maluyang dahilan. Pero kung makusog na rason, incapacity, dahil mayo ng kakayahan na magkumpanya pa, mangampanya pa, o mag-perform, kung mangga naman, dahil na kayang mag-perform sa iyang responsibility na ipapangako sa mga constituencies na nagtaonin mandato sa iya, pwede po yan na ribayan. Kaya dapat ma-amend lang or maayos lang na dapat daita naman ko na tugutan itong mga substitution sa mga eleksyon na nangyayari sa Pilipinas kung bakong rasunabling maray. Mga tugang, lampas na palang ko sa oras, PCO na. Salamat kan sendong. Antabay, Diyos ko po, dahil mo ko kiniblit, lampas na ko sa oras. Sa ngaran ka sa tuwing pag-iribas, halawa, sin Philip Baracena, sin Joanner de Villa, si Felix Lagrima, salamat kan sendong pag-antabay, standby sa masunod na programa, PCOO.